Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita sambung balik perbincangan soalan tugasan. Ada 4 soalan di sini. 2 soalan struktur, 2 soalan esei, soalan struktur, pembagian sel, perwarisan, soalan esei, inersia, dan pencemaran. Kita tengok soalan 1, pembahagian sel. Seperti yang kita tahu, pembahagian sel ada 2 jenis, yaitu mitosis dan meiosis. Jadi, ini adalah pembahagian sel jenis mitosis. Oke, induknya ada 4 kromosom. Mengganda di sini jadi 8. 8, masih 8, dan jadi 4 balik. 4 ini ada 1, 2, 3, 4. Jadi ini adalah mitosis sebab bilangan kromosom sel anak serupa dengan sel induk. Kalau proses ini profasa, bukan, itu interfasa, profasa, metafasa, anafasa, telofasa. IPMAT, Pak Mat. Jadi kita tengok soalan. Oke, Raja menunjukkan peringkat-peringkat pembahagian sel. Namakan jenis pembahagian sel di atas. Jelas ini adalah mitosis. Oke, dia minta alasan. Jadi kerana ada 2 alasan yang kita boleh guna. Kerana 1, tiada pindah silang, yaitu kromosomnya tiada belang. Kalau meiosis ada pindah silang, kromosom berbelang. Ataupun kita boleh guna kerana ada 2 sel anak. Sebab kita tahu proses pembahagian secara mitosis akan menghasilkan 2 sel anak. Kalau meiosis 4. Susun peringkat MNLK. Jadi senang saja nih. Ini profasa, metafasa, anafasa, telofasa. Berdasarkan Rajah, berapakah bilangan kromosom sel induk? 4. Oke, kenapa kita kata 4? Sebab anaknya ada 4 kromosom. 1, 2, 3, 4. Jadi dalam mitosis, macam kita kata, bilangan kromosom sel induk adalah serupa dengan sel anaknya. Berikan alasan kerana sel anak pada peringkat K mempunyai 4 kromosom. Sekiranya sel itu mengalami pembahagian dan membentuk sel gamit, lukis kandungan kromosomnya dalam ruang yang disediakan. Jadi dia kata kalau sel itu mengalami membentuk gamet. Kalau membentuk sel gamet, otomatis ini adalah meiosis. Jadi kalau meiosis, kromosomnya mesti setengah, yaitu 2. Jadi ada 2, yaitu 2. Boleh jadi putih-putih, ataupun hitam-hitam boleh, putih dan putih, atau hitam, putih, ataupun putih campur hitam. Jadi kalau kita ambil putih campur hitam, dan kalau boleh biar ada dia punya kesan pindah silang.
Ini ciri utama meiosis. Jelaskan dua kepentingan. Jadi mitosis seperti yang kita tahu, fungsi utamanya ialah untuk pembesaran atau pertumbuhan atau menggantikan tisu sel yang rosak atau mati dan juga digunakan dalam proses pengklonan atau kultur tisu. Oke, soalan kedua berkaitan dengan pewarisan. Jadi bagus kita buat sedikit ulang kaji. Seperti yang kamu tahu, ciri organisme hidup dikawal oleh alel yang terdapat dalam gen. Contoh dalam kes ini, gen warna biji benih. Bunga, pokok kacang pin ya. Jadi ini induknya ungu dikacut dengan putih. Oke, didapati anaknya 100% ungu. Kenapa? Sebab ada U besar, dominan. Jadi bila generasi pertama ini dikacut sendiri, oke, kita dapati ada 3 ungu, 1 putih. Ataupun 75% ungu dan 1 putih. Maknanya begini, kalau katakan pokok tu ada 1000 pokok, 3/4 adalah ungu. 1/4 daripada 1000 itu adalah putih. Jadi kita tengok soalan. Kita ada 2 tikus hitam dengan tikus putih. Dan pahamkan soalan. Soalan sudah bagi petunjuk iaitu seekor tikus hitam yang heterozygot. Kalau heterozygot maknanya dia punya alel tidak sama. Apa dia? Jadi oleh karena H kecil ini putih, maka H besar hitam. Dominan. Jadi di sini H besar, H kecil. Sebab dia sudah bagi petunjuk. Heterozygot. Ini kita panggil homozygot. Jadi bila dibagi 2 di sini H besar, H kecil, H kecil, H kecil. H besar, H kecil, H besar, H kecil, H kecil, H kecil, H kecil, H kecil. Jadi dia punya nisbah nih 1:1. Hitam, putih. Oke, proses A, B. ini pembentukan gamet, jadi tidak ada lain meiosis, manakala yang satu lagi ialah persenyawaan. Oke, sebab bergabung nih gamet. Oke, tikus X dikacut dengan tikus Y. X kacut Y, jadi dua-dua heterozygot. Bila dua-dua heterozygot, kalau kita congak, sepatutnya 3:1. Jadi di sini H besar, H kecil, H besar, H kecil, H besar, H kecil, H besar, H kecil. Jadi H besar, H besar, H besar, H kecil, H besar, H kecil. Jadi ini hitam. Ini putih. Jadi 3:1. Jadi kemungkinan anaknya yang paling banyak sudah tentulah hitam. Berapa peratuskah kebarangkalian berbulu putih? Jadi dia tanya putih. Jadi kalau putih
tinggal 1/4 ataupun 25%. Oke, seterusnya kita tengok soalan esei. Oke, soalan ini, menolak kereta kecil adalah lebih mudah berbanding menolak kendaraan pacuan 4 roda. Ini memang kita tahu. Bila objek itu semakin berat ataupun jisimnya semakin besar, maka semakin sukar ditolak atau digerakkan. Dan ini salah satu konsep di dalam inersia. Inersia ini ada dua. Kalau objek itu bergerak, terus bergerak. Kalau berhenti, terus berhenti. Mengekalkan keadaan pegun atau gerakannya. Oke, jadi nyatakan satu pernyataan masalah berdasarkan situasi di atas. Jadi masalahnya ialah, mengapakah kendaraan pacuan 4 roda lebih susah ditolak? Persoalan tuh, cadangkan satu hipotesis. Jadi dia tanya hipotesis, jadi hipotesisnya semakin besar jisim atau berat, semakin sukar objek digerakkan. Oke, berdasarkan contoh di atas, uraikan satu eksperimen di makmal untuk mengkaji hipotesis. Jadi kita buat eksperimen di makmal. Bukannya ada pelajar buat juga eksperimen kereta. Jadi macam mana kita mau eksperimen kereta di dalam makmal? Macam mana mau masukkan tu 4-wheel drive pergi makmal? Jadi mengkaji hubungan antara jisim dengan inersia atau kebolehan objek digerakkan. Jadi yang kita manipulasi ialah jisim, yang bergerak balas ialah daya yang diperlukan untuk menggerakkan, dimalarkan saiz bongkar atau objek. Jadi alat radar kita beginilah. Kita ada bongkah atau kotak, kita letak pemberat 500 gram, lepas tu kita tarik pakai neraca spring. Neraca spring ni akan memberikan bacaan. Lepas tu kita tukar pemberat kepada 1000 gram atau 1 kilo. Sudah tentulah bacaannya lebih tinggi, iaitu lebih susah kotak ni, blok ini digerakkan. Itulah inersia. Boleh screenshot ni, kamu post dia, screenshot kaedah. Ataupun kita pakai ini. Ini ada di buku teks, yaitu 2 baldi kosong, 2 baldi 1 kosong 1 berisi pasir. Jadi mana senang digerakkan? Sudah tentulah sebab jisimnya kecil, ringan. Lagi satu, kalau sudah berhayun pun boleh. Mana lebih mudah diberhentikan? Sudah tentulah sebab dia punya inersia kecil. Kenapa? Sebab jisimnya kecil. Next, kita tengok pencemaran. Oke, gambar ini ada 2. Dia cuba tunjuk ni ada 2, iaitu kilang. Kilang ini sudah tentu ialah perihal pencemaran udara. Oke, pencemaran udara. Apa dia? Ialah biasa CO2, and then ada SO2, NO2, oksida nitrogen dengan sulfur dioksida. Boleh juga jerubu. Ini bukan jerubu. Jelaga. Asap. Jelaga. Jadi kalau CO2 kita tahu ini pemanasan global. Kalau I2 ni, ini hujan asid. Oke, satu lagi di sini ada pencemaran air. Mana dia? Ada gambar ini. Dan ladang ni, kebun. Kebun ada 2 bahan kimia, baja dan racun. Jadi kalau sudah paham stimulus, gambar aja yang diberi, maka senang menjawab. Jadi nyatakan 2 jenis pencemaran yang terlibat
Oke, sudah disebut tadi pencemaran udara dan pencemaran air. Pilih satu jenis pencemaran yang dinyatakan, pilih satu bahan pencemar yang dihasilkan dan terangkan kesannya kepada ekosistem ini. Jadi banyak pilihan yang kita boleh buat. Paling bagus kita pilihlah pencemaran udara, kan? Jadi sulfur dioksida, kita ambil sulfur dioksida dengan nitrogen dioksida. Apa kesannya? Hujan asid. Bila berlaku hujan asid, maka tumbuhan boleh mati ataupun hidupan akuatik, ikan dan sebagainya. Kalau kita pilih karbon dioksida, maka tidak lain dan tidak bukan pemanasan global. Kalau kita pilih baja, maka kesannya kekurangan oksigen. Kalau kita pilih racun, maka kesannya akan bunuh organisme di dalam tanah dan sungai. Ini bunuh. Jadi banyak pilihan. Pilihlah mana-mana satu untuk dijelaskan. Jadi kalau kita baja yang digunakan dalam kebun sayur untuk membukakan nutrien kepada tanaman. Terangkan bagaimana penggunaan baja boleh menjejaskan ekosistem akuatik. Baja bukan racun, baja ini nutrien. Tetapi kalau masuk dalam perairan, baja boleh mencemar. Kenapa? Sebab bila hujan, baja akan larut dalam air dan masuk ke dalam kolam atau sungai. Jadi bila masuk baja, kandungan nutrien bertambah. Bila bertambah, populasi alga, lumut akan meningkat secara mendadak. Air itu jadi hijau. Dan ini kita panggil eutrofikasi. Jadi kalau terlampau banyak alga, maka BOD atau penggunaan oksigen meningkat, maka peratus oksigen dalam air akan turun. Bila turun, organisme akuatik, ikan dan sebagainya boleh terjejas atau mati. Next, soalan terakhir. Racun makhluk perosak digunakan secara meluas dalam bidang pertanian. Terangkan 2 kebaikan dan 2 keburukan. Jadi kita tahu racun ada baiknya, ada buruknya. Kebaikan racun, satu, kesannya cepat. Bila kita racun itu serangga kah, kulat kah, rumput kah, akan cepat mati. Dan sangat berkesan membunuh perosak. Lama baru makhluk perosak itu balik. Cuma keburukannya, bila kita bunuh, katakan kita bunuh serangga, organisme lain yang bukan berkaitan pun, yang tidak merosakkan tanaman juga mati. Kalau kita bunuh serangga, sudah tentulah kupu-kupu, kumbang akan mati. Jadi bila organisme yang bukan sasaran ni mati, maka ekosistem, rantai makanan ekosistem itu akan terjejas. Itu sahaja untuk kali ini.